los juguetes de Violeta. Hoy estoy muy emocionada porque con ese slime Fumi vamos a ponerlo aquí en el pote del otro slime. Y ¿saben qué? Vamos a dejar secar la parte de arriba y después cuando ya se seque vamos a pintar con todos estos plumones. Y después vamos a hacer esto para que después se vea súper bonito, así como que un papel se va para allá. Y bueno, yo lo vi en un video de YouTube, así que vamos a copiarlo más o menos como es. Y bueno, vamos a dejar que seque por aquí. Ok chicos, ya se secó y yo acá hice un dibujito para que más o menos vean cómo es. Así que vamos a hacer hartos dibujos. Y acá hice el dibujito, pero voy a hacer más dibujos, Y por mientras de que hago los dibujos les quería contar. Y chicos, si se preguntan cómo sé hacer estas cositas para hacerlo, yo les digo que bueno, que yo vi un video que hacían esto. Y después vi otro video que enseñaba cómo hacerlo. Yo pensaba que era un papelito y después como que tú lo hacías así. Pero yo dije, ¿pero cómo vas a arruinar el slime? Y miren qué bonito color, ¿no? Pero qué hermoso color. Y vamos a ponerlo aquí. Bueno, acá le eché un poquito de brillo. O bueno, un poquito bastante por aquí. Y chicos, les quería conversar que hoy día al anochecer, cuando está ocupado mi papá, en el computador me va a hacer un nuevo canal. ¡Yeah! Que para que lo vean mañana se llama Los Slimes de Violeta. Y ese canal, porque como se llama Los Slimes de Violeta, que cuando lo pones ahí sale mi canal, que ahí ese canal se trata de puros slimes. Así que ahí voy a bajar pero muchos slime, cosas de slime, cómo hacer un slime y todo eso, pero más recetas. Y por favor díganme en los comentarios en este video, abajito, si no saben, ¿cuál receta podrías utilizar tú? Así como que, por ejemplo, si una receta a ti te funciona para hacer slime, dímela a mí para que yo la haga. Y si no me funciona, dime en los comentarios qué hice mal yo. Y si no hice nada mal y me salió, bueno, qué bueno. Y chicos, díganme en los comentarios si este video les encantó. Si no pueden poner comentarios, si no los dejan, pueden poner un like nomás en el video. Así que, súper bonito. Así que vamos a hacer lo que tengo mucha curiosidad. Oh, chicos, no sé qué hacer. Ay. Wow. Miren. Ay, no, chicos, estoy súper emocionada. Nunca había hecho esto. ¡Wow! Este es un video único, chicos. Pero miren qué hermoso. No pensaba que funcionaba con los slimes. Pero miren qué hermoso. No pensaba que funcionaba con los slimes Fumi. O bueno, no son slimes, son moldeables. Pero miren, qué bacán. ¿Cómo se sintió? Como que una explosión, así como que para abajo. Me encantó. No sé, pero cuando tengo el dibujo ni la cosa seca, no hace eso. Pero cuando lo tengo, sí hace. Lo malo de esto es que deja un poquito el slime durito, como pelotitas. Pero bueno, ahí como que se siente como que tiene pelotitas el slime, ¿no? Solo que no es crujiente ni nada de eso. Pero estoy súper contenta cuando lo vi porque casi recién lo hice, pero en el pote verdadero de espérenme, deja sacarlo. ¡Ah! ¡Se pegó! ¡No! Ahí está. Pero vale. Se pegó con eso. En este que era de ahí lo puse y no me resultó para nada. Entonces después lo puse en uno más pequeño y sí me resultó, pero que bueno, pero estoy súper feliz, chicos, porque yo hice un video que en cámara que no me funcionó.
No me funcionó esto que lo hice así. Es que no lo dejé secar por tanto tiempo. Y eso que fui al líder. Y eso que duré muchísimo en el líder. Entonces como que se secó rápidamente. Y además que los Line Fumis igual se secan rápidamente. Obviamente si no. Y este video para colorante. Si le echan mucho de plumón. Porque miren. Quedó un poquito marcas de eso. Pero me encantó. No, fue como una explosión. Y además que lo bueno es que lo puedes volver a hacer. Y es súper fácil. Y además que cuando lo amasas más, ya no quedan esas pelotitas así como que duras como del slime. Cuando se seca. Ya no queda más. Y además que si se te seca todo el slime porque se te hizo mal la cosa. Y voy a hacerlo de nuevo, chicos. Voy a hacerlo de nuevo. Pero ahora sí va a ser sin grabar un video. Porque ya grabé uno para que voy a grabar otro. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado mucho este video. Este video fue muy corto. Y por eso, miren, tengo una LOL. Así que mañana vayan a ver ¿cómo se llama? Vayan a ver un video de slime que yo voy a bajar mañana en la tarde. Así que bueno, chicos, espero que les haya gustado mucho este video. Chao.